guys. Kuan, binos, watermelon to pala siya. Watermelon. So, atong dalon to pa dong, harbista. Ato ni hakuton dito pa dong guys, kaya natubigan na oh. Nanay tubig rin dapit. Ato ni dalon dito ah. So trek sako bugat kani bagay gagmay. Gamiton tani ba bagong tuig. Gamit man kani. Lingin-lingin. Ah. Wag tubig mo din dito guys. Tubig ka nagmaayo. Basa kay tani ron. Ha? Shout out ko sa mga solid supporters na ko dira. Shout out mga tanan. Mga taron diri sa kuan, basakan. Manguha tag milon. Binos mo ning binos daw gagmay. Lingin-lingin ba? Ato ning dalon to pa daw, kuton tare. Ipa-harvest mo sa tagiya. Ah! Kakusgan. Ah. Ako ta guys. Abi ka bugat eh. Oh! Abi ka bugat. Ba. Layo ka itong hakutan guys oh. Napa dito dapit oh. Ha? Dito na ako gibutang. Layo kaya hakutan na to. A few moments later. Atong kuha guys oh. Isa pod ka sidecar. Atong kuha. May dagko rin oh. Atong kuha oh. Dagko kaya seedless. Apo tayo gagmay. Dagang kani guys. Napa diri oh. Natubangan oh. Gipile. Napa diri. Butan ako dito dapit. Init kayo dito eh. Dagang pag ako tonon dito. Balik na pod mi ugba. Yo, hinog kayo ni guys oh. Sa yilo kayo, mailan naman yilo, hinog na. Pwede na! Hindi ka batakag harvest. Batakag kag harvest ani. Hilaw ni, di ni makaon. Hindi ka kabalo mo harvest ani. Sapat mo harvest ka ni, kabalo ka.